Amanta ate. Oh, jadi ma nga rade be hami amangboru. Mauliate ma di hamu na raja ni tulang nami Raja Iara Sinurat. Rap dohot hulahula na raja Iara Sinurat. Jadi on pe parmusik nami. Songon i ma hami raja ni hulahula nami masuk di inganan on. Maka hamu jo musik na parmusik. Jadi songon i ma di hamu na horong ni hulahula nami. Molo pe tulang songon on inganan na boha tu hami, las parongan ni gabe di muna songon i ma di hami. Gabe na amangboru. Jadi partingkian on pe pasahat hami ma tu hamuna raja ni hulahula nami. Songon i ma di muna ma. Jadi mauliate ma tutu amangboru. Parjolo tutu mauliate tu Amanta na martua Debata. Ala di tingki on di na ro hami mandapothon hamu di inganan on, di inganan na marhaha maranggi on. Las roha nami, las roha nami. Hami pe hulahulamuna dison, tong pe parasaan i parason. Jadi amangboru, naung taratai di na boi di acara tonggo raja. Di sorani ma pasahaton nami songon ulos pangkuri tu iboto nami on. Suang songon i do pasahaton angka dalan di tangiang ulos on. Jadi tarsongon on ma konsepna sian hami amangboru. Parjolo annon andorang so pasahat hami ulos pangkuri, ulos saput. Parjolo ma annon hita manaiku, dohot i pasahat hami ma tangiang, baru ma pasahathon ulos saput. Baru ma annon amangboru. Mauliate tulang, tulang. Nah, gabe, gabe horas. Marende hita sian Buku Ende nomor 122, musik nami. 122. rohangku sai use do rohangku. Sai basian tangiangku dohot iluilungku. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, na husomba hami marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Marulahula andor mauliate hami tu Ho ale Tuhan di sudena denggan ni basam na mangaramoti hami saluhut keluarga na ro di bagasan satingki on ale Tuhan. I ma di laho jinou ale Tuhan, namborunami sian tongatonga ni keluarga on ale Tuhan. Jongjong hami dison ale Tuhan, sian horong ni angka hulahula. Suang songon i ma nang suhutnami, amangborunami, namborunami, keluarga Siahaan. Ho ma na jongjong di parpunguannami on ale Tuhan. Tiroi ma pingkirannami ale Tuhan, di na laho pasahat huhut manjalo adat na pinungka ni ompungnami sijolojolo tubu ale Tuhan na so malalo tu patikmi. Anggiat ma Tuhan, marhitehite ulaonnami sadari on mangkorhon hasangapon di goarmu na badia i. Pasupasu hami saluhutna ale Tuhan. Sasudena aha na huulahon hami di satingki on mamboan las ni roha di keluarganami, tarlumobi ma di amangborunami, namborunami, keluarga Sijabat na hudapothon hami di satingki on ale Tuhan. Antong ale Tuhan, acaranami on hupasahat hami ma tu Ho, asa padao ma sian uju ni sibolis tahi-tahi parjahat. Dame na sumurung i ale Tuhan na maringanan di hami saluhutna. Suang songon i nang di angka keluarganami na marholong ni roha, na laho pasahat angka holong nasida, pasahat tangiang manungkolungkoli angka haporseaon ni keluarganami on ale Tuhan. Asa Ho tongtong na maringanan di bagasan ateatenami ale Tuhan. Tarlumobi ma di natuatuanami, namborunami, na huholongi hami sian tonga ni keluarga on ale Tuhan, naung dijou tu tanganmu siamunmu. Jalo ma ibana ale Tuhan, asa parjambar di hangoluan na so ra sude. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, hupasahat hami tangiangnami on marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amen. Jadi tabuka ma jo. Jadi, Bapak. Sudah. Jadi, andorang so i masa. Bapak pasahathon ma di anu, Bapak Mars. Sada do, le. Harus simpel. di hamu amangboru nami. Pasahaton nami ma ulos saput, ulos parpudi, amangboru nami on. Asa anggiat ma tutu manatap na uli, manatap na denggan on. Tarlumobi tu hamu angka pinompar. Angka naung marrumah tangga, sehat bapak. Asa riana sehat-sehat, songon i angka anakkonna, sampulu magodang, kalau sekolah. Songon i ma inna pasahaton nami amangboru. Di ma namboru, pasahaton nami ma ulos saput ma namboru. Sai manatap na uli ma, manatap na denggan tu pinompar. Asa tingko ma inna inggir-inggir, bulung na i rata-rata. Nunga dipasahat hami ulos saput on namboru, Amanta Debata ma na mamasu-masu. Sahat ma sahat ni solu, sahat tu bontean ni baras. Asi ma roha ni Tuhan. Sude hita saluhutna. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu panggabean. Parmusik nami, ulos saput. Bereng ma jo tangis ni datulan i. Bereng ma jo pangangkut ni datulan i. Jadi tatutup ma dia kembali, tatutup, baru tutup na, tutup na. Bunga apa kamu bilang semua, bunga. Bunga ya, bunga ya. Iya. Jadi songon i ma tulang, pasahat hamu tu hamu, tulang ma. Mauliate amangboru, jadi sonari naeng pasahathon parbue ni holong, marhite ulos sidor rambut ni hamu ma tulang, jadi saotor hami. Olo, tulang. Jadi on pe di hita na marhahamaranggi, toho do hita na sada do hulahula, songon i do hulahula na marhahamaranggi. Alai tong do natuatua marparburu marpangasakan. Alai jolo molo tung pe, molo teknisna annon, parjolo ma sian uduran ni hulahula na pasahathon, dungkon i annon tu hulahula na manjadi. Tarsongon i ma ate. Nah, jadi songon on ma, tarsongon on ma annon amangboru. Olo, tulang. Mang, Manggora ma hami annon na naeng siuloson nami. Ro ma nasida sian on. Jadi ro ma hami annon sian on, manaon tungkon nami ma muse. Na uli do, na uli do. Songon i ma konsep nami. Konsep nami kita agak mundur. Agak mundur, agak mundur. Nah, boi do sabai songon i. Jadi dia parjolo, Tulang? Sada ma jo parjolo. Dohot boru nami. Olo, Tulang, olo, Tulang. Jadi, anggo ho mandok hata ni on. Jadi, pasahathon tu son, akan mandok hata, boi, manang, oh iya, oh. Iya. Kita kan mau. Iya. Kita di kono kan bahasa gue. Jadi, Songon on, songon on ma teknis. Olo, alana i songon i ma pasahat, pasahat, baru tu. I songon ma ra, tonjong. Anu ma hamu ro, anu ma hamu ro. Na uli tu na, songon i ma, songon i ma. Alana kan lebih lepas son. Yang ini tolong digeser, diatur. Baik, Pak, makan. Ima, ani ma hamu ro. Anu ma, anu ma, anu ma, usai. Molo adong na tolu opat, boi ma. Ise do jolo hamu, na pasahat hamu diri musik, pasahat hamu so, nasa adong jarak, nasa adong jarak. Jadi, santabi ma tutu i loloan saur matua. Olo, Tulang. Jumolo sahali tama do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa. Jala asi do rohana. Boi do tutu hita marhipason di bagas tingki on. Jadi di hamu lae nami songon i boto nami. Lae ito. Nangkaning nga ipasahat hami songon ulos parpudi tu namboru nami on. Didok goarna ulos saput ma tutu i. Ale marhite-hite tangiang nami tu Amanta na martua Debata, sai manaput na uli ma tutu i, manaput na denggan. Ima tutu, Tulang. Dohonon ma tutu songon didok ni natuatua. Asa ganjang inna tiang ni ulu, ganjang do inna tiang ni sopo. Nga ganjang umur ni namboru nami on, ganjang ma umur ni angka na. Ima tutu. Jadi on pe tutu, dilehon do ibotongku. Adong iboan hami son, songon parbue ni holong nami, ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Asi ma tutu roha ni Tuhan, sai ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Ima tutu, Tulang. Torop songon rambu ni ulos on, sai torop pinomparmu, hatamu marnini songon marnono. Jadi ulos, mangulosi daging ma tutu on, Amanta Debata ma tong mangulosi toru. Ima tutu. Amang parmusik nami, naeng pasahaton nami nama holong nami tu lae nami, songon iboto nami tingki on. Baen damang ma musik na umbaru i. Santabi ma di punguanta na martonggo ni roha. Parjolo sonari, antong mauliate do hita tong. Punguan saur matua. Tongtong do hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Siala asi dohot holong ni rohana tongtong boi hita marpungu di bagasan hahipason na malenget on. Nang pe tongtong songon i amangborungku dohot ibotongku tongtong do tarlumobi jala tarindu i. I pe ibotongku dohot amalengku. Nangkin tutu, nunga amangboru da tong, nunga dipasahat tu namboru nami ulos saput, ulos parpudi, ulos parsirangan. Sai tongtong ma i tutu manapuk na uli, manapuk na uli, manapuk na denggan. Tarlumobi ma tu hamu angka pinompar ni namboru on. Dison tutu namboru, ito, tolengku, ibu hami dohot songon pargulihon nami maulos holong. Hami na manguloshon da ibotongku, alai Amanta Debata ma anggo na pasahathon. Amang na malo nami, baen ma jo hombar na hombar tusi musikna. Mauliate ma. Dungkon i amangboru, pasahaton nami ma muse tolu, sada tu pahompu panggoaran, dungkon i sada pahompu sian anak, sada pahompu sian boru. Mauliate ma. Pahompu sian anak, pahompu sian boru. Oke, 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 oke. Jadi, di hamu bere, bere nami. Buat Maxi, buat Mora, buat Markel, juga buat San, ya. Di sini datang tulang atau ompu. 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 Bawa ulos. Ya, itu ya. Ya. Ya, Pak, ya? Bawa ulos. Artinya ulos ini dua tulang sama dua ompu, tulang semua. Mudah-mudahan kalian bisa menjadi anak yang sukses. Dapot na niulaanmu, jumpang na nijalanmu. Aha pe tutu na sininta ni rohamu, Amanta Debata ma pasauthon. Jadi on pe amang pande nami, asa dipasahat hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Baen damang ma, kasihnya seperti sungai ma. Songon i do holong ni ompu tu ompuna, baen damang ma. Tu hahana, tu anggina, tu ibotona. Ise ibotona? Eh? Ibotona ise? Perwakilan, dulu perwakilan. Hela, main hela. Hela, hela. Panggabean, Panggabean. Si Panggabean, bukan jamaah. Oh, oke, oke. Jangan cuma muda-muda dulu. Oh. Tu hahana, tu anggina, ise anggina nangkin? Hahana. Oh. Ulos, ya, ulos, ulos. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta. Jadi, tangkas do saotik. Nangkiningan i didok anggingku Amanta, hahana inna, anggina, songon i nang ibotona manang namboru ni hela on. Jadi molo hamu amang tua ni hela on do manang amang? Oh ya, berarti amang tuana. Hamu amang udana. Oh, iyo, jadi pas do i. Jadi mauliate ma. Jadi unang adong kekeluh, alana Debata na manontuhon. Kebetulan hasibuan ni ibotongkon. Holan telat. Jadi hudok, ba, tu anggi ni ibotongku naung bonding on do i. I do na hutangkas on asa huboto hami. Jadi mauliate ma. Songon i ma di hamu laenami dohot ibotonami. Suang songon i ma nang di berenami, namborunami. Di tingki on jongjong hami tulangmuna, i ma naung marsiala ibotonami, Ompung Simansiboru, di naung mangguling ari mandapothon Tuhanna. Alai basa do Tuhan, gabe do ibotongkon maranak boruboru. Rade anak dohot boru, songon i nang pahompu sian anak dohot boru. Terjadi ma ulaon on, ulaon saur matua. Antong asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma di hamu, di haha anggi ni helangkon, manang di haha ni manang anggi ni ibotongkon. Dilehon Tuhan ma di hamu hahipason dohot gogo, songon i ma nang di angka dalan ni ngolungolu, asa tamba las ni roha annon tu joloan ni ari. I do sidohononnami dison. Adong parhitean ni tangiang. Anggiat ma ulos sitiur sisi, ulos na ganjang sitorop rambu. Asa tiur ma di hamu hajolmaon, songon i ma nang di angka pansamotan annon tu joloan ni ari. Ganjang ma di hamu barita gabe, ganjang barita horas. Torop ma pomparanmuna di anak dohot di boru, sahat ma tu na marnono, sahat tu na marnono. Alai didok na tuatua, Dibuat taba sulapa, inganan ni na hurang. Tangkas on di rohanami tu hamuna, pasahatonnami ma tu hamu ulos ni badan. Alai Debata ma na pasahathon ulos ni badan. Jadi songon i ma hata na boi tardok hami. Las ma rohamuna. On pe amang parmusik nami, baen ma musik na hombar tusi. Jadi sada nai ma amangboru tu amangboru di ulaon ni amangboru. Alai santabi amangboru, asa adong kira-kira pangidoanmuna be. Amangboru, asa mangaira-ira isi be tulang. Oke, oke, oke. Jadi, santabi amangboru, emang musik, Pak. Jadi songon i ma huroha hita Sinurat tu Sijabat. Sipata hulahula, sipata boru. Molo tung pe hujou hurang hami amangboru, unang gabe amangboru. Unang gabe mangkurangi ate amangboru ate. Sidung, mangopi hita i jolo, tulang amangboru. Jadi, di hamu amangboru nami, di ulaon parsaur matua ni iboto nami dison, las do rohanta. Boi denggan mardalan saur di tingki on. Jala iboto nami on saur matua si ganjang umur. Jala i ma tong pangidoan nami jala tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Sai tu ganjangna ma umurmu, pomparanna saluhutna. Lumobi ma di hamu amangboru nami na maniroi apala ulaon ni sadari on, boi denggan mardalan, hamu do na mangaturhon. Tangiang tong sian hami hulahulamuna, Tuhanta ma na mangalehon hahipason, las ni roha, dohot siganjang ni umur di hamu. Dison amangboru, songon tangiang nami, pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa ganjang ma umurmuna. Torop angka pomparan tu angka na mangihut, siboan las ni roha ma i di hamu. Asa ro nami songon natuatua, asa sahat solu ma i, sahat tu bontean na Tigaras, toho ma i rondang ni bulan. Pasahaton nami ma songon parhitean tangiang nami apala di tingki on. Asa leleng ma hamu mangolu, gabe ma jala horas, sai tongtong di. Parmusik nami, asa pamasukan, pasahat nami songon parhitean tangiang nami. Baen hamu ma musik na opat. Jadi songon i ma amangboru, songon pasahaton ni parhitean tangan nami sian hulahula. Jadi sonari langsung ma uduthon hami ate amangboru. Sian hulahula anak mansai. Nah, jadi son. Tong songon on parhundul, tong songon on. Nah, jadi anggo dison amangboru langsung ma di hela suang songon i do angka iboto. Langsung tolu dison. Langsung tolu ma tulang. Masuk, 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 tolu, tolu. Masuk. Ulos saur matua, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parpunguanta satingki on. Dison hami sian horong ni hulahula na manjae, sada do nian hami hulahula na disi Tuhan. Alai di satingki on, di lae nami dohot iboto nami. Mauliate ma di Tuhan. Sasada ho do lae ni namboru on. Nari tolu bere nami on. Mamasu ma Amanta Debata, na tolu gabe tolu, tolu ma opat. Di hita di ulaonta sadari. Ujung pe hamu antong dapot gagatan na lomo, di tolu dapot tambahan lagi. Pasahat hami di satingki on ulos na ganjang sitorop rambu. Asa mamasu ma Debata, ganjang ma barita horas, ganjang barita panggabean angka na tu joloan ni ari, pasupasuon ni Tuhanta. Mangulosi daging ma on lae dohot iboto nami. Alai Tuhanta ma na mangulosi daging. Songon i nang iboto nami Sisagala dohot iboto nami Simalu. Karena si pamit. Dos ma rohamu dohot ibotomuna i. Tidak ada yang tidak bisa kalau ada kesehatian. Karena di mana ada kesehatian, ke sanalah berkat Tuhan melimpah. Na pos roha nami, ingkon na marsitungkol-tungkolan kan. Mulak pe hamu ma marsogot pada hari. Sai Tuhanta ma na maniroi pardalananmuna. Sehat ma di pasogot. Di hita di ulaonta marhite-hite tangiang di angka keluarga, hulahula dohot saluhut angka na marholong ni roha satingki on. Sai Tuhanta na pasauthon i di hamuna, di lae nami, iboto nami, saluhutna angka hulahula. Songon i ma hata na boi pasahat hami. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Amang pargonsi nami, laho pasahathon parbue ni holong nami ma hami, baen ma amang gondang na loas. Pahompu kami ini bisa nggak bahasa Batak? Atau Ompung harus bahasa Inggris? Jadi, buat pahompu kami semua, di sini hadir ompung, tulang, atas dipanggil Tuhan, Ompung Boru. Di sini ompung dan tulang di sini hanya menyampaikan doa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Kiranya kalian semua, pahompu kami nantinya, jadi anak-anak yang sukses, anak-anak yang berhasil, kebanggaan orang tua, dan membawa nama ompung ini. Amin, amin, bilang. Ompung kita sudah berangkat bersama Tuhan Yesus. Dia sudah di Taman Firdaus. Tapi melalui kalian nanti, namanya hidup di dunia. Ini adalah cucunya Ompung Maksi. Ini cucunya Ompung Maksi. Ini cucunya Ompung Maksi. Namanya selalu hidup. Jadi doa-doa kami, kalian semua jadi anak sukses. Anak yang menjadi kebanggaan orang tua, keluarga besar Sijabat, dan semua kita yang hadir di sini. Itulah doa dan harapan kami. Jadi di parmusik nami, naeng pasahathon songon partangiangan nami ma hami, marhite ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa baen hamu ma musik na parmusik. Jadi, mangarade ma hita, mangarade. Mangarade ma hamu, amangboru, tu hahana, anggina, songon-songon. Tolu ate, tulang ate. Tolu, mangarade hita. Hahana, anggina. Eh? Ai berarti amangboru tolu. Tolu. Hahana, anggina dohot namboruna. On ma namboru ma hahana. Anggina. Anggina, namboruna. Jadi di hamu amangboru nami, songon i namboru nami, rap dohot iboto nami. Dison adong do dipatupa hami parbue ni dolok nami, i ma ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Tangiang nami ma tutu tu Amanta na martua Debata, sai siganjang umur ma tutu hamu sitorop pinompar, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi di uloson nami ma annon tutu on amangboru, namboru. Las ma tutu rohamu, lumobi partondionmu. Jadi amang parmusik nami, songon didok ni natuatua, sahat-sahat ni solu inna sahat ma tu bontean, das tu rondang ni bulan. Dipasahat hami ma annon tutu ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma. Amang parmusik nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Jadi songon i ma amang boru, songon pasahaton ni parhitean ni tangiang nami. Alai molo tung adong na hurang singkop amang boru, rade do ba. Nunga be tulang, singkop be sude tulang. Gabe ma jala horas amang boru, jadi asa parsiaturang hami na pasahathon hata na uli hata na denggan tu hamu saluhutna, tu hamu tindahan ni iboto nami on. Olo tulang. Jadi, on pe di hita, na pasahathon angka hata na uli hata na denggan. Sada ma annon perwakilan sian hulahula na marhaha. Sada ma sian hulahula, baru sada ma suang songon i di hamu boru bere, bere nami. Anggo angka hata na uli ma na puas kan, adong na so puas, adong na puas hata na boru na bere kan. Nah, jadi angka hata. Olo, jadi parjolo pinasahat ma tu boru bere, ibebere, asa hamu ma marsiaturang. Siapa tu marganti, muna kol kelau. Olo, baen ma, Mang. Pasahathon do. Huboto do, Amang. Ai asal marpungu hita, sai tong baru ni hamu di bona. Ate torop nai hami angka borumu. Apalagi muse angka na malo mangkatai, bawa singkat padat do. Ate, Amang, santadi. Maksudnya, songon on, nang sai hupatanda huboto na hulaon, hulaon. Kolon ni roha sude do hamu. Dia ma masuk pasahat, dia ma. Songon i ma, ate, dos ma rohanta, hupasahat hami ma tu bapa i. Mauliate ma di hamu simatua nami, hulahula nami, na pasahathon partingkian tu hami boru bere, beberemu. Boha, i hata ni angka natuatuanta on, sisada hata ma hita, alai anggo didok nangkin sada ma perwakilan sian boru bere, bebere. Baen angka. Ai hami hela do hami. Angka puripan do, baen angka. Hata. Sada hata ma hita. Sada hata ma hita. Mauliate ma di parpunguanta, punguan Saur Matua. Andorang so hudok hata tu hamuna di hita na marhahamaranggi pomparan ni inanta hita on. Olo, pariban. Isintong hamu satongkin ahu mandok hata tu hahang on. Mauliate pariban, dokkon do pariban i ma. Di ho angka ompung Maksi, songon nidok ni angka natuatuanta on nangkining, marboras marpahubue ma tangiang ni angka hulahulanta on na hupahophopta on dohot angka anakkonta on dohot borunta on. Molo tung mulak ma hu tano daging, mangolu ma hu angkang. Tarida pataridahonon ni angka pahompuon. I ma huroha ujungna di hatuaonmu on. Godang do hami angka na merasa kehilangan jala tompu pangkilalaan nami. Alai di saluhutna angka pambahenanmu na denggan i, patangkokhon ma tutu saluhut angka pomparanmu on, angka pahompunta on mambahen angka na denggan tu angka dongan jolma, tarlumobi tu keluarga nang tu tulangna. Asa marsaringar ma tutu goarmu angka, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami, tarlumobi ma i angka pahompunta on. Songon i ma nang di hamu hahaanggi nami, pariban nami. Au taringot molo i bona pasogit, apalagi Harabogan, Sijabat, Simanihuruk, Simarmata. Tongtong do i sadalan jala sahata. Molo tung adong pe pengharanianku jalo mangantoianku, hataion, taringot i partua ni na on, na merasa do au sada do hita tong. Di angka ulaonta na marragam i, di hamu hahaanggi nami dohot pariban nami. Hubereng hami ma tung dengke jala uli pinatureture ni angka hamu angka damang. Parguruan ma jala boi ma motivasi tu anak niba ma ni maksi. Songon i do angka pahompu niba si maksi. Na boi paihutihuthon angka hatuaon, angka ulaon tu joloan on, padengganhon angka pomparan ni ompunta. Antong mauliate do hami di hamu angka natuatua nami, pariban nami, di na sada hita mambahen acara asa martuatua dohot paborhathon kuburan ni pasogit. Sai ditambai angka las ni roha, dipasupasu Debata ma parpunguanta on dohot angka pardalanan tu bona ni pasogit mambuat dangok patangkokhon, pahothon tu inganan pasatongkinan i. Ima tutu. Jadi molo songon hami di hamu parumaen nami, anak nami Ama Maksi, gok pasupasu dohot tangiang motivasi ma on anggia di ho. Unang dung marujung da annon gabe moru hubungan komunikasi di sude saluhut keluarga. Na mardongan tubu, na marhahamaranggi, na marhulahula, songon i dohot na marboru. Nangkin adong kutip hata ni hulahulanta i. Yakin do hami tarlumobi hulahulanta, sada do tahimu, i anak nami dohot boru nami dohot hela nami. Molo so sada tahimu, ndang boi songon on ujungna, boi sangap natuatuanta on. Molo i bona pasogit alai gok marantaran na bilang. Jadi pos roha nami sada ni tahimuna. Molo tung songon dia pe haroro nami, molo tung holan tangiang nami pe manungkoli, manambai angka tangiang ni angka hulahulanta, simatuanta dohot tulangta. Sian hami angka mangula, angka paribanmu, tangiang nami na gok ma i. Sehat ma hamu bona ni pasogit, sehat ma hamu nang mulak muse tu tano parserahan on. Molo tung so boi pe dohot hami mandongani ho anggia, di hamuna, tangiang nami ma Debata ma na mangaramoti pardalananmuna. Songon i ma hata saotik pinasahat di tongatonganta, tarlumobi ma hu anak nami dohot tu pahompu nami, mardongan mauliate. Boti ma, martamba hita. Mauliate di hamu pariban nami. Mauliate ma amang. Jadi sahat ma hu hamu hulahula nami. Jadi mauliate ma di hamu boru, bere dohot ibebere nami. Sonari sahat ma tu paniaran ni Sinurat. Sokar. Jongjong, jongjong. Duduk. Makan. Iya. Iya. Saur matua, saur matua. Ima tutu di eda nami dohot amang Maksi. Ro do hami dison, ima naeng mandok hata apul-apul di parlao ni namboru Ompung Maksi. Sai anggiat ma namboru marjambar di siamun tangan Tuhan. Mulak pe. Dung pe mansai ulaon on, patuaton namboru tu huta, tu Siantar, sai anggiat ma diramoti Tuhan hamu di pardalanan, sehat-sehat di pardalanan, mulak muse tu Bandung, tong di bagas kesehatan. Di hita saluhutna, sude do hita marhabot ni roha ale, ingkon tulus ikhlas, melepas kepergian namboruta on. Nunga dijalo Tuhan namboru on di surgo, jala hita na ditinggalhon ingkon sabar, ingkon ikhlas. Holan tangiang ma na boi tabaen tu parlaho ni namboruta on. Sai anggiat ma hita tongtong di bagas kesehatan, di bagas holong ni roha, marsiapinapinan, na martinodohon dohot na markeluarga. Horas ma di hita saluhutna, mauliate. Parumaen nami, iya. Jujur. Mauliate tu Tuhan, boi hita rap marpungu dison, na marsiaman tutu, na mambaen hajat terakhir tu boru nami. Boru, godang do angka kisah sihonon nami tu namboru on. Jadi pas tutu songon nidok ni angka dongan nami, namboru boleh pergi, tapi semoga semua keturunanmu namboru mengingat nama namboru, orang itu akan berhasil. Dengan cara doain namboru, angka sude angka siminimal namboru, supaya orang itu dapat kerja yang bagus, dapat sude angka cita-cita namboru da. Jadi, angka eda pe dohot amang dison, parjolo, anu, turut mardukacita tu hamu sude, tu angka edaku. Berharap nanti acara di kampung sude mardalan dohot denggan, jala pulang pe hamu dison tu tuan on. Sehat ma sude jala denggan di laon i. Songon i ma na boi dipasahat hami, mauliate ma. Mauliate ma tulang. Mauliate ma di hamu, Pangeran Sinurat. Jadi, sahat ma muse di hita na marhahamaranggi, godang. Nah, bangse.